sa andsid vande, Alfred. Issand jumal, ma olin noor, ma olin rumal. Riik on nüüd teine. Ja riik on teine. Mida see teine riik su heaks teinud on? Nüüd on siis kindel, Eesti saab NATO liikmeks. Palju on äärased. Meie osakond hakkab tegelema NATO saladustega. Ja sina hakkad selle osakonna olla üksuse NSA juhiks. Meie paperites oled sa FSB major, Alfred. Sa oled kõige täpsem ja nad lihtsalt kardavad sind. Meie anname sulle võimaluse. Sul ei ole mitte midagi kaotada. Hästi, ma olen nõus. Maladjats.